Re ko dumedise ngwaneso lebitsong le matla la Morena le Mopholosi e leng Jesu Kriste. Le boela hape nako le monyetla o Modimo a re fileng ona hore nna le wena re tlo ithuta lentswe la hae hore re tle re kgone hore re be ba Kriste ba ileng hore re tsa thato ya Morena Modimo. Ntse re le boithutong ba buka ya tshenolo kgaolo ke a 13. Ena ke karolo ya bohlano, mme ke bala temana ya bone. Bohle ba kgumamela kganyapa hobane e ne ile sebata matla a yona, ba kgumamela le sona sebatana. Ba re, ke mang ya tshwanang le sebatana? Ke mang ya ka se lwantsha? Taba kena ngwaneso ya ratehileng, o tlo elellwa taba ya hore Bibele e re sebata sena kapa kganyapa ile ya kgumamelwa ke lefatshe. Kganyapa ho ya ka temana 9 ya tshenolo kgaolo ke ya 12 e hlalosa Satane. Ka mantswe a mang, Satane o ile a kgumamelwa. O kgumametswe jwang Satane, kapa Satane o kgumamelwa jwang? Satane o kgumamelwa ke motho, kapa e re ke re Satane o kgumamelwa ke dihlopha tse pedi tsa batho. Sehlopha sa pele ke sehlopha se iphapanyang tu le Morena Modimo le bokreste. Seo sehlopha se kgumamela Satane. Sa bobedi, sehlopha se kgumamelang Satane ke sehlopha se ileng hore se kgumamela Morena Modimo ka letsatsi le fosahetseng. Ke kopa o elellwe o utlwisise bile ngwaneso. Ha re re ha ra tlamela ho rapela matsatsi ohle, re lokela ho rapela matsatsi ohle, empa hona le letsatsi le kgethehileng. Ke ka moo re a tseba hore matsatsi a tsheletseng ke matsatsi a hore re etse mesebetsi ya rona, empa letsatsi la bosupa ke letsatsi le leng hore nna le wena le betswe ka thoko hore re tle re kgumamele Morena Modimo. Satane o kgumamelwa ke baena ba ileng hore tsatsi le qalang veke leng Sontaha ha ba kgumamela Morena Modimo, ba ya dikerekeng. Ka bomadimabe ha ba utlwisisi ka lebaka la ho sa utlwisisi seprofeto sena sa tshenolo hore ha ile hantle ha ba obamele Morena Modimo empa ba obamela Satane, hobane tlotla le thoriso eo di ya ho Satane, hobane ke yena bileng letsatsi. Hobaneng Morena Modimo o ile a re sabata ke letshwao mahareng ha bana ba ka le nna, hore ba tle ba tsebe ke nna Jehova Modimo wa bona ya ba halaletsang. Ka mantswe a mang, ho bolela hore ha o sa boloke sabata, o boloka letsatsi le qalang veke, wena o etsa mphahlalatsa ya hore o kgumamela Satane. Ke ka moo lefatshe kaofela le re, ke mang a ka lwantshang Satane? Hobane sebata sena se sebetsa mesebetsi ya Satane. Ha o re lwantsha sebata ke puso, ha ile hantle o lwantsha diabolos. Mme taba ke ena ngwaneso e leng hore o tlamehile o e hlokomele hore tsela di pedi, kgetho ke ya hao hore na o tlo kgumamela Morena Modimo ka tsela eo wena o batlang ho kgumamela Morena Modimo ka yona, kapa o tlo kgumamela Morena Modimo ka tsela eo Modimo a batlang ho kgumamelwa ka yona. Batho ba bangata ba kgumamela Morena Modimo empa e seng ka tsela e Morena Modimo a batlang ho kgumamelwa ka yona, empa ka tsela e Satane yena a batlang ho kgumamelwa ka yona. Lenaka lena kapa hlooho ena ile ya fola hobane Bibele e hlalositse taba hore ile a fumana leqeba. Leqeba lena le ile la fodiswa ke eng? Leqeba le fodisitswe ke hore hane ka selemo sa 1798 ho ile wa etsahala taba ya French Revolution, moo e leng hore batho ba tswa ka hara kereke ya bopapa hobane ba elellwa hore dintho di ngata tse leng hore di tsamaye hantle tse sa rutweng ke Bibele. Mme jwale leqeba leo le fodiswa ke taba ya hore lefatshe le kgutletse tseleng ya kgomamelo ya Modimo ho ya ka tsela e beilweng ke tsela ya sedumedi ya bopapa, e leng hore ha ile hantle e dutse troneng ya Satane, e etsa sepheo le morero wa Satane. Ngwaneso ka lebitso la Jesu, ha o batle ho iphumana o re obamela Modimo athe o obamela Satane,
kgutlela morao, seka hore na o kgumamela Morena Modimo ka tsela e Morena Modimo a batlang mo kgumamele ka yona, hore o seke wa ipona o le ka motjheng. Ba tsebang ba re ho kekebe hwa ba le musi haebe ha ona mollo. Ngwaneso ela hloko, taba tse kgolo di atla. Sena ke sona sebaka, ena ke yona nako ya hore nna le wena re etse thato ya Morena Modimo, re kgumamele Morena Modimo ka tsela eo a batlang. Modimo a hlonolofatse, mme ha re kopane karolong e latelang ngwaneso. Kreste Jesu o etse hantle ho fihlela re be re kopana ka Kreste Morena. Amen.